Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Men kúnime sóylep atırman ǵoy. Mıyaqta dawısım joǵalıp qalıptı ǵoy, ya? Óshirip taslaǵanman jańa bir zatlar ushın. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. TB bul jaqta, qayerge túsken, ne qılamız, komment oqıymız, jigitler, oǵan deyin toltırıp taslaymız kommentti. Давай, jigitler. She. Akaliko. Da, dawıs, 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 jigitler, jańa qosıldı ǵoy. Qosıp tasladıq qoy dawıstı. Óship qalǵan eken jańa. Jigitler, bársheńizden keshirim sorayman. Так. Akaliko, bul jaqta NKS, Quralbay, Xonskiyge qarsı. OMK, USA, HK, QR Qaraqalpaq bar bul jerde. Bul jerde USA bar. Jigitler. USA, QR Qaraqalpaq. Da. Marina Sela. Marina Sela. Óz-ózine reklama qıldı. FS. FS full. Mıyaqta VSF fight kórsetip atır edi, ya. Так, jigitler, Ózbekstan teńdir Ózbekstanǵa. Bul jerde Pink. Vintage. Amir. NKS. Da, NKS baqlawda. FS úshew bar bul jerde. Rachiyo toǵa. Так. Так, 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 jigitler. Bul jaqta fight. Jigitler, bul jerde MKS Qarekeń birinshi jazǵan eken, ya, kommentti, adushe. Raxmet. Assalawma áleykum, bratan. Densawlıq, tereń baylıq ta, densawlıq, tereń baylıq, bári jaqsı, bári ornında. Jasur, qalaysań? Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Jaqsı, jigitler. Áleykum assalam. Dáwlet Abdukadirov. Qollarıńız ushın raxmet. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan. Tındırmaydı. Qaraqalpaqstan dep Jasurdıń ótetin joq bolsa kerek. Suw, Arena, Timur Berdiqanov bir, bir, átteń, MKS Qarekeń jazdı. Assalawma áleykum. Abduslim Gáwmet, Ins Alam. Alam degeni как? Ins komandasınıń kapitanı. Dushe raxmet. Kelingen pachiki, salam iz Tomi. Ózi sennen shıǵadı, ózi Tomi, sonday gáp. Ne degen ol? Так. Ey, mınaw ne istep júr, qayda mınaw? Ey, Islamxan. Sen faytta bolıwıń kerek edi ǵoy. Так. Так, так, так. Qayerde fayt? Ё-моё. VSF. VSF alıp jiberipti, alıp bere almay qaldıq. VSF, ey, odan bólek. 95 Qayır Alisher. Turan Boys, TB. USA. Aha, bizde Severniyda fayt kóriwimizge boladı. FS penen NKS, jigitler. Ror Marina degen, ne degen ol? USA Sela, da, USA Sela, jigitler. Adam bar, adam bar. Da, adam bar. E? Al, sen ne uyalmay meniń ruchkamdı jazıp otırsań? Sen ruchkanı almadıń ba ma? Maǵan bir shay kerek boldı ǵoy. Zapasın almastırıp alayıq. E? Oyna aytaman. Ózi jańa emes pe kelgen magazinnen? Ha. Mınaǵan shay kerek boldı ǵoy. Keshesi pıchır-pıchır bıdır-bıdırlaydı eken bolıp qaldım. Mına ayaǵımdı jabıstırıp atpan mine, ya. E? Islep taslaǵansań ǵoy. Mınaw, mına ruchka menen jazıp atpan men, al. Basqa ruchka. 19, 20, 190 razmeri. Tak. FS. FS. Bul jerde NKS Dáwlet bar. Bir ózi. NKS Dáwlette oyın kóremiz házir. NKS Dáwletten. Aha. Ay, ya. Aldıra ma bular tórtewi? Dáwlet. Ay. Ay. USA, rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Samuray qalay kútip alar eken, á? Tak. Komandalaslar tárepke barıwda házirde. Jáne de qaysı komandalar bar bizde? Xonskel ne istep atır? Killshot, Killshotta MVP Mırzabek shıǵıp atırıptı. Tez-tez alıp beremiz. Tak, уже minus. Bizde MVP Mırzabek qayda? MVP игрока. MVP komandası házirde 701 komandası ózgertip atırıptı. MVP klan 701 degen klanǵa atı ózgerip atırıptı, jigitler, házirde. Solay atı. Tak. Jigitler, dawıs bar ma? Da, Marina sıyla. Tak. Da, bar, bar. Maksimal qaldı. Ya, tak. Tak, tak, tak. Max Kamalov, от души. Так, jigitler, mınanıń bári qaraqalpaq igrokları ǵoy. Bári ózimizdiń igrok ǵoy. Tak. 13 Lord kirip keliwde. Ya, 13 Lord, bes kill. Nok, nok, nok. Tak. Olar pútin. RK komandasında nok bar. Hiroshima. Oh! Qanday granata ushıp keliwde Leon tárepinen. Leon bolmaydı ǵoy, házir. Was Leon. Serrano komandasın kórseń, olay bolmaydı, húrmet islew kerek. Tak. Komanda ekipaları. 85. 85 Star. Ha. Stardan birew, Edvin. Vechno eń aqırında qaladı Edvin. Tak. Tuwlardı kórset. Ha, tuwlardı kórsetemiz. Aha. RK, XZ. Joq, joq sıyaqlı, jigitler. Kandefo joq sıyaqlı. Bunda Luis, Ena, erkek gruppalar menen toqtasıp edi. Mıyaqta VSF. Против Педуса, Глаб, ТБ. ТБ deydi. ТБ bar ǵoy, jigitler. TB Naruto bar. TB Nurlan, Doni. O, jigitler, TB degen kill jaqsı shıǵıp atır házirde. Killlardı úyip atırıptı. Ярко. Jigitler, Ózbekstan teńdir, Ózbekstanǵa. Короче, связь, jigitler, bizlerde. Ярко. Rozada. FS bar, Ярко bar. 95. Fight mında ǵoy, fight. Dark PUBG Mobile. Dusha. Tak, bul jerde FS Álibek hám de 95 игрok Joka. Da, doslasıp alǵan. Молодец. FS. Timofey. Anime Gaming. Rapoyan Parekeń birge oynap atırıptı. Naruto ortada. Mostta. Eń qızıǵı, mosttıń eń tómengi jaǵında, jigitler. Игрок joq. FS Álibek, 95. Joka. Tak. Da, tıbılar bar. Bir komanda emes, biraq. Zonaǵa háreketleniw kerek, jigitlerimiz. Úshinshi zona. Tak, full kiriw kerek. Da, zonaǵa, bárimiz zonada qalaysızlar. Ya, TB bar, Doni hám de Nurlan. 6-6 killdan 12 kill qılǵan, jigitler. Jigitlerimiz 12 kill. Tak, Doni. Nurlan. Múmkin, ekewi tandem qılıp, top oynay alıp ketse. Jaqsı tandem qılıp atır. FS igroklarınan birewi nok. TB igrokları jáne bar. Bul jaqta. Basqa komanda. FS HP bar. Hyper Team. Solay ma? Awa, HPdiń jigitler. Komanda. Tak, короче, TB. Minus. Jigitler, TB jaqsı oynap turıptı aqırǵı waqıtları. Pomshik. Pomshik te jaqsı oynap turıptı. HP Tommy. Hyper Gaming. Короче, Tommydan oyın. Jigitler, teklerińizdi birdey qılsańlar, odan jaqsı bolar edi. Tak. TB igrokı. Jigitler, qaysı komanda deseńler, sol komandanı kórsetemen. Anime Gaming, Deko. Ya, usı jaqsı kútip alǵan eken, á. Óziniń komandasına qosıp jarıp jiberdi ǵoy. Hugo. Bul jaqta. Da, jigitler, bir komanda dep aytıw qıyın, sebebi ján-jaqtan úzilgen. Teklerińiz soǵadı, birdey qılsańlar jaqsı. Podarka qıldı. Mad Max. Yaq. Nok. Saxiba tárepinen Edige menen Madmaxtıń bir ózi qaldı. Edige hám nok qılıp atırıptı. Top igroktıń biri edi Edige. Как jáne DXL1. Minus. Minus. Tak, killlar sanı jaqsı. Toǵız kill. Bul komandamızda. Jigitler, qurı otpay layk basıp otıramız, umıtıp ketkenler, jigitler. И ózimizdiń qaraqalpaqlar, bulardıń bári. RK, Nukos hám de Ziko. Tak. Menimshe, jaqsı qarsılıq kórsete aladı. Tak. Tak, tak, tak. Zikodan qıs bolıwın kóremiz. Xirosima, Nukos kirip keliwde. Tak. Wa, granata. Xirosima, Elon tárepinen. Elon jaqsı kórip uqsaydı. Elonnıń ózine ближний aperemiz. Házir. Tak. Granatalar ushıw traektoriyası kórindi. Granata, Elon! Elon. Ey, úlgerdi. Eki kill. Segiz igrok, bes komanda. ERK komandasınan úsh igrok, Xirosima, Nukos, Ziko. Elon ózi, bir ózi, jigitler, Elon minus. Átteń. Bes igrok bar. Turan Boystan igrok bar, Naruto. Jáne bólek Toni menen. Nurlan. 16 kill jigitlerimizden. Turan Boys. Bes qaraqalpaq, endi sen bul jerde. Shans sende azlaw. Sebebi bir ózińseń. Tak. Tak, jigitlerimizden oyın. Finalnıy, aqırǵı máwritler. Ua, bes qaraqalpaqtan qanday зажим. Men, как, men ózim, jigitler, bunday jaǵday kútpedim. Nukusı jep qaldı azǵana. Xirosima. Зажим вообще qıymıldamaydı ǵoy. Tak. Yarkı sıyladı, Yarkınıń fanatı Jandos, bilemiz. Turǵızıp alıwǵa úlgerdi. Degen menen TB bar bul jaqta. Talıbanlardıń birewi. Vas, ves igrok eken. Ya, ózin достойный eken kórsetti. Yarkı igroklar zona kirgizbese kerek. Degen menen поддержка beriwge boladı. Doni. Lat, TB igrokları. Assalawma áleykum, dawıs bar, bar. Dawıstı sál izlew, ele aldılaw ótker. Dawıs bar ǵoy, bilemen. Baǵana sorap em. FS. Tak, házirshe RK, TV, Vis. Vis minus eken, á? Da, уже zonada qaldı. Zonada qaldı. Hiroshima! Ex. TB. Jigitlerimiz TB jaqsı oynaydı eken, jigitler. Bálkim aytıp em. Bálkim mına ekewi jaqsı tandem qılıp TB den alıp ketse dep em. 18 kill me jaqsı. Mına Turan Boys, TB házirde. Eń qızıǵı, jigitler. TB mende avatarkası joq. Nege? Jigitler, kapitanı kim? Jigitler. ATB Doni, Nurlan, 18 kill, ekewi jaqsı tandem qıla aldı. Me Miron erterekte ólip ketti. Mister komandası. Ne bul jerde? RK azǵana qáteliklerge jol qoydı. Jigitler, top один alıwǵa bolatın edi. Hiroshima, Nokos, Ziko, Isko. Ekinshi orında 5 kill menen Evil Not Alone. 7 kill menen úshinshi orında Baki, XTZ, Narch, Qaraqalpaq. Al tórtinshi orında IM Gaming igrok bar, NKS jáne TB igrok bar, Turan Boys, Konami. Bularda 2 kill. Jáne Anime Gaming, Edige, Elon, Mirxasan. Jaqsı kill qolda, 9 kill. Besinshi orında jaqsı oyın kórsetip atır, jigitler. Bizge qaytarıp kórseńizler boladı. Usa, Hugo, Kosko, Pavlos, Mad Max, 2 kill komanda esabında Hugodan. HP Tuami. Taza komanda uqsaydı, HP. Окончательно komandası, oyınshıların ele bilmeymiz. HPdiń Hyper Gaming, adaspasam atı, KR Alpha, KS Bagdad, Homchik, 6 kill. Hugo Legenda, Jetker, Timofey, Usa Ryzen, как 2 kill. FS, mında ǵoy, jigitler, FS, 5, 5, 10 kill. 2, 3, 2, 3. Как Oscar, Lucky, Wizard Money. Ничего, 10 kill menen toǵızınshı orında. BS, 4, 7 kill. BS degen taza komanda, ele hesh qanday maǵlıwmat bilmeymiz. Black Cup, Phoenix, NKS Crazy, Meduza. 4, 7 kill. 95. Joq, 95 killları. Exe, FS, 5 killlarda. F, VIP, USA, USS Karimov, Kazakta, Arena Evropa, 1 kill. 95. 2 kill, 95lerden. Hasinam dep Paskich, Leon, Narko, Glab, Artur Panazarov. Bular da Alfa Karken. Jigitler, bir komanda qılıp, teklerińizdi birdey qalsańlar oǵada jaqsı bolar edi, jigitler. Zor bolar edi. VSFdan 7 kill. Boss, Jasik, King, Prince, Star, Mustafa, Lord, Vortex, Edwin, как bularda 6 kill. Kestewlet, Andrew, NKS Asan, 4 Sigma, как 0. Max, AK-47, Kosmos, Rashidov, Rashid aǵa deydi. Da, Islamxan. Islamxanda 1 kill. Sewde ushıp qalıp, kire almay qaldıq. Da, solay shıǵar. Jalǵasbaev, 0 kill. Jalǵasbaevlar komandası. Jalǵasbaev 1. Jalǵasbaevlar degen sayın, jigitler, sanı kóbeyip baratır ǵoy. Da, saǵan bir zat jazıp em. Levinxo. Oqıdıń ba? NKS, RK, Robay. Yaxonskiy как 0. Huser, Mashko, Mırzabek 701. 0, jigitler, youtuberler bar. Depo, Killer, Lizo. 1. 1 kill. 22-orında júripti. Nazarbaev, NFC, Qarapayım Qareken, Sandush, как bularda 1 kill, RK, Enigma, Aza, da jáne bir kim, Vintage igroka, Kings Power igroka, Ilham. 0. A, bolıp turadı. Tleuov, Meeting, так, Kamron, Момент, Amori, как bularda 1 kill. Короче, jigitler, Turan Boystan топ один, от души. Jaqsı oyın kórsetti, jaqsı tandem qıldı. Ózi Doni aqırǵı gezleri jaqsı oyın kórsetip júrip edi. Yaq, yaq, Jandos Tájibaev házirde salıp berilip atqan joq. Turan Boystan 18 kill. Doni hám de Nurlan. Jaqsı tandem boldı. Duo bolıp-aq alıp ketti. Tak. Jandos Tájibaev mınanday da, yus servis etip turıptı, biraq qanday proklarda berilip atqan joq yus. Так, Doni eń kóp kill qılǵan igrok, 11 kill. Tak, jigitler. Jigitler, davay, davay, legenda bolayıq, jigitler. Layk basıp, komment jazıp, qollap keteyik. Podpisatsiya basqanlar basıp, jigitler. Tazadan kelgenler. Da, usa sıyla, usa sıyla. Aman ba? Wa aleykum assalam. Jigitler, legendalar, tayınbız ba ekinshi oyınǵa? Bitta puwımız basıp aldıq pa? Tayınbız ba, jigitler? Legenda bol, prapqa tez-tez kirip alıń, jigitler, komanda bol. YouTube'da aktivler. Da, legenda bol, Ritba saǵan друзья jibersin desem be? Óltirip tursań sen. Sen Ritbaǵa друзья jiberme, Ritba saǵan друзья jibersin. Endi jibere me, jibermeydi emes. Jigitler, ma. Ay, texnishniy jigitler, tez-tez kirip alamız, tez-tez, tez. Go, jigitler. YouTubeqa sál keshirek taslayman, jigitler. Sizler kirip alıń. YouTubeta aktivler. Ay, sen taslap jiberdiń ǵoy. Tak, jigitler, kirdik pe? Чё там? Tak, jigitler. Hámmede svet óship jandı ma neme, jigitler, á? Rasında. Legenda bol deysizler ǵoy, á, anday. Red be, seniń lobbińa kirsin dep. Jigitler, уже 73. 72, Yurok. 73. Так. Jigitler. Jigitler, asıǵamız, orın azayıp qalajaq. Jigitler, waqıtqa isenbeń, jigitler. Waqıt, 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 waqıtqa. Ne qızıq bolıp atır? Qızıq. Ne, biraq qızıq bolıp atır. Brat, men de kirsem bola ma? Men solaman, biraq kire bershi, shol, Qullibek. Qatırasań sen. Да, Дружба qabılda, Insmake. Jay, qabıldaysań, umıtıp ketip otırdıń ǵoy sen. Insmake. Да, Дружbanı taslaw kerek, jigitler. Так, NKS te taza avatarka, молодец. SG ma, atı qalay? Jigitler, уже toldı. Jigitler, tórt igrok toladı ǵoy. Tórt igrok tolǵannan keyin, máselen, tórt kartamızdı oynaymız ǵoy. Tórt igrok deppen ǵoy. Usı klanın kóre almaysızlar ma? Hár kim tiyisip boldı ǵoy, qaytıp qalǵanda ne atım sizlerge ne? Oy, túsinbey qaldım ǵoy. Qaraqalpaq sala, qaraqalpaq sala. Kim qosıldı jańa? Bilmeymen. Qızıq, endi ala berse de qızıq boladı. Jigitler, tórt kartamız qosıladı ǵoy. Tórt kartamız qosılǵannan keyin. Так. Klanǵa klan fight kóremiz be? Qalay qaraysızlar? Tórtke tórt. Biraq tórt karta tawsılǵannan keyin, jigitler, házirshe bir karta tawsıldı. Ekinshi kartaǵa endi kirisip atırmız. 100 dollarǵa deseshı, Playback. Menmen dep. Menmen 100 dollarǵa dep. Tur, tur, tur. 100 dollarǵa kóretinler bar ma, 100 dollarǵa? Так. Tak, jigitler. Negizi, men sizlerge aytayın ba, bir qızıq jańalıq aytayın ba, jigitler? Mende barlıq komandanıń avatarkası bar ǵoy. Avatarkası joq komandalarım bar. Значит, soǵan qarap turıp, Qaraqalpaqstanda qansha klan bar ekenin aytayın ba? Mende bar, meniń spisogimde bar komandalar. 45 komanda bar, jigitler, 45. Qaraqalpaqstanda. Bizge belgili. Mende avatarkası bar. Bizde. Jigitler. Mende 45 komandanıń avatarkası bar, jigitler. Ya, qızıq jaǵday, ya. 45 komanda Qaraqalpaqstanda. Значит, bizlerde YouTube'da, Telegramda barlıǵı full degen da. Komanda degende jigitler tórtewden boladı. Atın ózgertip ketkenler bar, legenda bolıp. Tak. Legenda degen igroklarımız hám kóp bizlerde. Legenda bar. Tak, jigitler. Aktiv bolamız. Tak. Barshaǵa assalawma áleykum, jigitler. Endi kelip atqanlar hám bar. Svet óship qalǵanlar hám bar. Meytanda zapravkada turıp endi kelip atqanlar hám bar, jigitler. Armiyaǵa barıp endi kelip atqanlar hám bar, jigitler, házir. Joralar shaqırıp ketip, aylanıp qaytıp, men praqqa kiriwim kerek dep qaytıp kelip, endi kirip atqanlar hám bar, jigitler. AK-47. Boldı. Boldı, boldı. Lichkam, bratan. AK-47. Komanda mende lichkamda joq. AK-47, adaspasam. Bir komanda ózgerdi, AK-47 dedi. Biraq men onı spisogıma kiritpedim. Sebebi, именно men de házir ayttım ǵoy, 45 komanda mende avatarkası bar, aktiv, usı waqıtqa deyin aktiv bolǵan dedim. Degen menen, házir pravilolarda bári tek odan da eń aktivler ishinen saylap alınǵan da, jigitler. Tez-tezden ózgerip atırıptı, jigitler, bayqasańızlar. Da, AK-47-ni spisogıda da jańa 45 komandanıń ishindegi joq, serьёзно. Onı сохранить etpey qoyıppan. Sebebi, eger, maǵan jiberip qoyǵanlar bar. Praklarda ele oynamadı AK-47, jigitler. Именно bir komanda bir ret oynap qalsa hám este qaladı, jigitler. Men сразу komandaǵa mıyaqta spisokqa qosıp qoyamız. Aktiv bolıp atqan jaǵdayda qosılıp ketedi birewge. Boldı, boldı. Sasuke, Anime Gaming. Tak, TB kúshli, da, TB kúshli. Biraq TB-nıń qayaqta bizler avatarkası joq qoy. TB-nıń. Bar ma? TB-nıń avatarkası вообще maǵan taslamadı, jigitler. Ol báribir men sizlerdiń profilińizge barıp alǵanmen báribir. Качествосız boladı ol. Qayaqta TB-nıń lideri passiv qoy, jigitler. Sonsha igrok bolǵan ne keregi bar? Menejer aktiv bolmasa, kapitan aktiv bolmasa. Da, jigitler. Bunday просто keshe ózgerttik qoy. Da, boldı, boldı, Jandos Tájibay, dushe. Anime Gaming. Так, bul jaqta RK Xomshek. RK Xirosima Alfa. Так, qızıq bul jaǵday bolıp atır da, bir-birin mashina menen quwıp baratqan sıyaqlı. Xirosima nok házirde. Há, 68. Jaqsı, boldı. Qızıq tur. Так. Boldı. Da, legenda boldı. Jigitler, legenda bolıp qollap ketiń, jigitler. Házir birazdan salıp beremen, Jasur, ashpasań. ID maǵan taslap qoy. Telegramda. Bolmasa, usı jerge taslash. Sen aktivseń ǵoy, saǵan salıp bereyin, ashıp kóriń bolmasın. Так. Lady Ceza. 701 igroklar bar. Vis Aura. Oy, vay, sen qattı ana tiyip ketetin gápler aytıp júrdiń ǵoy. Ya. Oqıp atqanlar bar ma házirde? Solardı legenda desek boladı. Kim oqıp atırıptı? Jigitler. Oqıw kerek, oqıw kerek. Так. Minus. 701 igrokları. A, TVnı kórset, házir kórsetemen, jigitler. Salmay post kerek qoy. Shar Tolika ma? Так, jigitler, NFC, ERK igrokları. Levinxo, ne bolıp qaldı, Levinxo? Так. Balansın teksir, jasa. Jigitler, qollap otıramız, layk basıp otıramız, jigitler. Alfa. Bári Alfa. ERK. ERK. Ay, minus. Ya, minus emes, ol jatıp turǵan eken, nok házirde. Sipaq, Aynazar. Xomchik, jaqsı toqtasıw boladı házir. Aynazar. Ne bolıp ketti? Aynazar nok. Ziko hám de Xomchik. Birge bir. Qaraqalpaqstan jigitler, assalawma áleykum, qaraqalpaq xalqı. Semsik. Áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Da, svet óship, endi kelip atqanlar, jigitler, bolıp atqanlarıńızǵa raxmet. Ziko. Brat, lichkaǵa jiberiń. Boldı, jiberseń boldı. Druzyańızda bar ma, ребят, da? Boldı, от души. Da, AK-47. Da, proektta bir-eki ret kórgendeymen. Qaraqalpaqstan komandası dep oylamappan. Mına avatarkanı kórgendeymen. AK-47 degen komanda kóp qoy, jigitler. Nege basqasha komanda oylap bolmaysızlar? Men, brat, men TV kiremen YouTube'ke. Anday basqasha kórinip tur ma? Joqarıdaǵı ne? Televizorda banner. Uluǵbek Keńesbaev. От души. Televizorda qalay boladı sonda? Качество? Úydegiler televizor kóre almay atqan joq pa? Uluǵbek Keńesbaev. Ay, seni. Tak. Aytıp atırman, televizorda kóretinler bar. Barshılıq televizorda kóretinler, jigitler. Anday neler bar, analitika bar da YouTube'ta. Anime Gaming, Qońırat Plan Star. Bul jerde. Fight. Qayaqtan kóremiz? Fight, Twitter. Qayda Fight? Tak, Team of Hunters. Sonda jaqında MKS bar. Qayerde rotaciya izlep atpız. И bul jerde MKS Daniyar. Roland. Roland, Scotch March. Dar, qashıwda. Ow, Jasur, qashan salıp qoyıppan ǵoy. Balansın kór bar. Baǵana ayttım ǵoy saǵan. Logika, basqa zat kelmedi. Arasında kelmey qaladı házir de maǵan. Hár túrli zatlar isley beretin, isley beretin, isley beretin. Bir gezleri fantaziya kelmey qaladı, значит, bilmeymen. Podpiska basatqanlar ya layk basatqanlar az ba, qollaw az ba, bilmeymen. Qıyamet fantaziyalar как kele beredi, jigitler. Házir de bilmeymen, чуть-чуть kelmey qalıp atırıptı ǵoy ideyalar maǵan da. Tak, qollasaq, bılay qılsaq. Oy, oy, Daniyar, oy, oy, stream sniper ekenin bildirip qoydıń ǵoy. Sál qayt. Jasur, qashan salıp qoyıptım saǵan eki somdı. Ayttım ǵoy baǵana. RK, al bılay. MKS Daniyar, Nurqat Pro. TB qayda? TB. Tap aldınǵı oyında top 1 alıp ketti. Nede? Nókiste. Bakardi ma? Karatta ma? Bir jaqlardı tekserip qaytıw kerek. TB sol jaqqa qarap juwıwǵa ketip qaldı, menimshe. Bakardide ma? Alpamısta ma? Nókiste áytewir bir kafede juwıp atır olar. RK, Anime Gaming. Jigitler. FS, jáne de Kings Power, Vortex, Star, Usa, Huba. Raxmet, bratan, jaqsı kúnleriń qaytsın da. От души, sen aktivseń ǵoy. Sorap júrmeń. Islamxandı kórip jiber, bratan, júrme. Mına qarańǵı álemde. Jaqtı álemde dese, qarańǵı emes. Oy, Sandos. Anime Gaming, al bul jaqta. Team of Hunters. Ay, sol tez aytıw bir zat bildirip júredi. Mine. Team of Hunters. Tak. Edige, bul jerde. Seza. Tak. Seza. Da, qaraqalpaqsha dep jazıp otırman, jigitler. Tak. TB Anime Gaming. Да, минус уже. Глаб, нок. Awa, Sher Tolika seniki me? Sher Tolika emes pe endi? Salındı ǵoy. Jasur. Tak. FS. Murqat Pro. Daychichaga. Daniyar, Nemiro, Nukus, VSF, FS, Alisher. Negus, Daniyar, DJ Jaga. Qanday klan, ya, bul? Jaqsı jatıp turıń, uyıqladım. Xosh, saw-salamat bolıń, bratan, от души. Jaqsı boladı, от души, jaqsı dem al. Bunday jaqsı dem alǵan, jaqsı etedi. Ne qılǵan jaqsı. DJ Jaga. Mad Max qaraqalpaqsha, da, qaraqalpaqsha jigitler. Jigitler, bárshe kelip atqan, assalawma áleykum, endi kelip atqanlarǵa. Sessiya, sessiya dep qıynalıp atqanlar bar ma, jigitler? Da. Qol awısamay endi kirip atqanlar. Oqıp atqanlar, mektepte oqıp atqanlar da bar bizde. Sabaǵın tayarlap endi kirip atqanlar da bar. Svet óship qalıp, jańa kirip atqanlar hám bar. Jigitler. Legenda bolayın dep. Bizlerge qosılamız, jigitler. Birge jıynalıp atqanlar bar. Так, короче. YouTube связанок. Edige turǵızıwda. Tema Hunters игрок hám de qarapayım Qareken игрокı. ERK, Nokat Pro. Da, jaqsı jaǵday házirde. Lingard. Lingard. Поддержка beriw kerek jigitlerimizge. Ha, jaqsı fayt kóriwimizge boladı. Nokat Pro. Júrmiz awa qıynalıp. Da, bilemen ǵoy. Brat, osıdan keyin qanday karta? Erangel, Raid, Kosmo. Qalay, jigitler? Waleykum assalam. Tak. Da, komandalıq oyındı jaqsı kóredi Ceza. Da, nichego, ótedi, ketedi. Bolatın zat boladı. E, bul jaqta TB, Doni. Uwa, ещё glushak, jáne glushak kirmeydi ǵoy, Edigede. Joǵaltpaev, NSC qosıp atır. Tak. TB. Uran Boys. TB degen jigitler. Bilmey qalar bolsa. Killerdi qazarıp atırıptı bular. Doni, Nurlan, Alayar. Z, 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 Prince. 95 ler bar. FS bar. Bolsa, Qıyar birge oynap atır. Youtuberler bar. Aura. Da, turǵızıwǵa háreket. Edigeden. Tak. Яркий игрок Abılay ne isteyjaq? A, teriste. Aqırına shekem dedi ǵoy jigitlerimiz. Tak, уже rotaciya ámelge asırıptı. Lingard. Edige, Seaza. Tak, jigitlerimiz. A, 13 komanda, 30 игрок. Aura. Tak. Nukos. Nukos negizi Ins komandası ólken, FS tı kórsetedi. FS. FS centrda. Házirshe qayta jatqan joq. Nukos vs Aura. Надеемся, он туда. Jigitlerimiz не тупица, только sanaq oyın kórsetiwde. Fight. Aha, Nukos. Minus. Ex. RK, USA, Hugo, Qıyar, Jigitler, Timofey, Jalǵasbaev, RK 95, как bul jaqta. Ex, átteń. Lingard minus házirde. Kóriw kerek, Ceza qalay bolsa da zonaǵa. FS full. Da, durıs qılasań ol jaqtan kirip. Degenmen, keyingi zonanı ne isteyseń, Ceza? Da, 1,5 minut waqıt bar. Oǵan deyin aldıdaǵı komandanı barıp mashina. Mashinasın alasam, oy, oń jaqta ketip qaldıń, Ceza. Youtuberler toplanısıwı. Cezanı kóreyik, Ceza mında. Házirde minus. Jigitler, Cezanı qollap ketseńizler boladı. Ceza, qalay da, qalay jazıwın bilmedim, qanday da. Короче, jigitler, TikTokta hám bar Ceza. YouTubeta hám bar, kontent meyker bul grupamız. 2000 bir zat podpischikke iye TikTokta bir, odan bólek YouTubeta 1000 podpischikke iye. Bizden joqarı. Ele strim qılmadı. Problemalar bar, jigitler. Biraq strim jaqsı. Dayın bu da. Jigitler, уже óziniń jaqsı videoların taslap qoyıptı, Ceza. Kórseńizler boladı, jigitler. Kayf etip kóresizler, jaqsı. Oyınlar 2-3 jıldan beri háreket islegen grupamız. Efes Álibek. Efes игрок házirde full. 4, 2, 1, 1, 8 kill вообще. Killlar sanı. Dark, Frozen, Novex, Álibek házirde основной состав Efes. Ala alama, jeti komanda, 30 игрок. Так. Nege mende nok bar? Zonaǵa kiriw qıyın. Jáne bul jaqta full komanda. Házirde oyında eki komanda full, altı komanda, altı. Bes komanda. Eki игрок nok. Degen menen taslap ketiwge májbúr boldı. Birewi nok eken. Ha, turǵızıp aldı Álibekti. Úshewi zonaǵa kiriwde. Frozen, átteń, Frozen. Efes minus. Bolıwǵa jaqın. Na, okey, bar. Na, aptechka. Legenda bol, Ceza. Aptechka ózi tawsın seni. Ay, Ceza. Utqanǵa ne beredi? Házir hesh zat berip atqan joq Gúljamal doslarǵa. Komandanı jıynay almasam, bir ózim qıynalıp atırman-aw, da, qıynalıp atqanın kórip tur ǵoy. Da, Edige qalay, brat, brat dep miyin jep atqan joq pa? Biziń игрок qoy, biziń bratishka ǵoy, rodnoy. Sen. Sen ǵoy. Ózim atın qoydım, Edige dep. Komanda júrsin ǵoy. Efes, Roza. Так, разница. Так. Aha. Bunı oyın kóremiz házir. Usı Ryzen, bul jaqta 95, ERK, FS. Jáne de. Так, jigitler. FPS penen házirshe RK qaldı. RK Aynazar, 2-ge 3, короче, bular. RK Aynazar, Nok, Ziko, Frozen, RK menen jigitler, FPS tiń последний sostavları házirde toqtatıp turıptı. Biraq jaǵday 2-ge 3. Al, bul jaqta 2-2. Kúshler teńlesti, jigitler. Kóremiz, qaysı komanda top. FPS Frozen, Alibek, Ziko, Aynazar. Да, rotaciya ámelge asırıp. Да, zonaǵa kirip, zonanı iyelep atırıptı RK. RK jigitler, RK qolaysız jaǵdayda negizi. Да, FPS jaqsı rotaciya ámelge asırdı. Да, poziciya, jigitler, poziciya. Jaqsı, jigitler, jaqsı poziciya alıw kerek bunday jaǵdayda. FPS, jigitler, jaqsı oynadı. FPS, FPS. FPS 8, 6, 14 kill. RK 11 kill. 95, 3 kill. Úshinshi orında, короче. Так. Так, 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 так. Так, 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 jigitler, házir tanıstıramız. Jigitler, aktiv bolamız, jigitler, tez layk, podpiska basıp, jigitler, qollap ketemiz. Ekinshi, úshinshi oyın, jigitler. Házir baslanadı, ID, parol. Texnichniy, jigitler, aktiv bolamız. Házir tez-tez kirip alamız. ID, parol YouTube'qa taslanadı, jigitler. Telegramǵa kútip otırsańlar, jigitler, ulıwma kesh qalıp qoyasızlar. Telegramǵa ulıwma kesh taslaymız, jigitler. Serьёзно aytaman. YouTube'da kútip otırǵan jaqsı. RK 14 kill man, FPS 14 kill man top 1, jigitler. Jaqsı poziciyaǵa iyelep alıp, jaqsı háreket qıldı RK. Qáteshilikler bar eken RK komandasında, jigitler. Ya, kúshliden kúshli shıǵıp atırıptı. Top alıw qıyın. Top alıw ańsat, jigitler, uslap qalıw qıyın. Basqa komandalardan kóreyik. Artur Nazarov, sen izde qalıp atsań, menimshe. Sebebi уже rezultat esittirip atırmız. RK komandası 11 kill. Ничего, RK komandası degen menen topta 95 komandası 3 kill. Jigitler, RK komandası háligi qáteshilikler bar degen menen, odan da artıǵın qıla aladı da RK, negizi, oyın ashılsa. Qaraqalpaq, USA, Hugo Legenda, Jetker, Timofey, Rayzan, как bularda 1 kill. Ledi Ceza, Qaraqalpaq, Aura, как bular 4 kill. Jalǵasbaevlar, Shuhrat penen birge 3 kill. Youtuberler, Golden Mirado, Killer, Miron, Lizo, 5 kill. Dorex, VSF Nukus, Alisher, как 0. Átteń, 2 kill. Edige hám Lingardta. Ceza, ne boldı? Ceza, tentak. Ceza, komandańdı tez. Tez, tez, tez. Saǵan bolmaydı ǵoy mına rezultat. Furqat Pro, Enkes. TRT, RK Ablay, 5 kill. DJ Jaga, S46 Jaga, Enkes Kana. Как bularda Inste. Minus komandası. Nazarbaev, Maki qosıp atır. Nukus, как bularda bes kill. TV, Turan Boys, как birinshi oyınımızda, jigitler, top 1 alıp taslaǵan, killlardı úyip taslaǵan komandamız. Turan Boys, TV, Alayar, Nurlan, Prince, Doni. Как bularda házirde jeti kill. VSF tórt kill. King, Boss, Bo, Jasik komanda esabında. Jigitlerimiz USA, Kosko, Shax, Hugo, Black, как bularda nol kill. USA komandası qızıq komanda eken, jigitler. Bir de oyın kórsetip, bir de слабый. Túsinbedim. Glab, Majo, Zero, Huser, eki kill. Anime Gaming, bes kill. Clans gruppası menen birge. Eko, Cage, Sake, Star, Kings Power igrokları, Roland, Lord, Vortex. Rolandqa ne boldı? Squad joq, eki kill házirde komanda esabında. Mustafa Ereke, Mameta Mori, IP Legenda, SK Kicks, tórt kill. USA Skill Cover, ZBK, qarapayım bar eken igrok, Ars, úsh kill. Akmuza, NKS, VIP Artifex, bir kill, e? Jigitler, davay, layk bassańız, qollap ketemiz. Házir уже baslanadı, jigitler. Tek neshine, jigitler, YouTube'tan kirgen jaqsı. Telegramǵa kesh taslanadı ID, parol. Islamxan, ne boldı, kill joq, son AK-47 taza komanda. Так, 22-orında ne istep júrsiń, Levinxo? Home shikte júr ǵoy. Tomi, Alfa, eki kill. RK komandası. Nol. Да, ekinshi sostav pa? Qanday sostav ekenin bilmeymen. Qaysısı bir, qaysısı eki. RK sostavınıń biri bular. Isko, qoldawlı, Legenda, Enigma. Как, nol kill menen 24-orında, biraq jáne bir komandası ekinshi orında. 11 kill menen esabında. FS. 25-orında full ещё. Bir-birin túsinisiw qayda endi? Qanday komandadan ótip kettińler? Hayranman, Oskar, Lucky, Vizaro, Money, nol kill esabında 25-komandada. 25-orında. Telegram seyip shıqtı, jigitler. FS házirde birinshi orın. Hám 25-orında, jigitler. Hám birinshi orın, hám eń aqırǵıda. Молодец. Degenmen birinshi orında komanda anam báribir aqlap ketti. 14 kill esabı menen. Hámme oyınshını óz komandalarına taqlawǵa bola ma? Boladı, Emris. Qay mániste ayttıń? Jaqsılap túsindirip keltirip ótseń. Frozen, eń kóp kill qılǵan igrok. TRC, eń jaqsı igrok. Frozen, eń aqırı killdi alǵan igrok. Eń aqırı qan tógis iyesi, jigitler. Jigitler, sen. Jigitler, layk basıp, podpisica basıp, aǵza bolıp ketemiz, komment jazıp, qollap ketemiz, jigitler. Legenda bolamız, jigitler. Так. Так, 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 так. Aybek, Aybek, что там? Так. Hámme oyınshı onı taqlawǵa boladı, jigitler. Так, так, так. Так, jigitler. Qollamay atır, jigitler, bir-birimizdi qollayıq. Jigitler, Telegram gruppa, Telegram kanal ssılkasın taslayman. Taza giglerim bar, jigitler. Assalawma áleykum. Svet óship qalıp, endi kirip atqanlarım bar. Brat, ya, lobby kerek pa? Okay. Так, jigitler. Bitva top emes, qaraqalpaq top, jigitler. Qaraqalpaq igroklar top. Hámme komandanı bilmey bılǵay berme. Jigitler, davay bılǵay bermeymiz. YouTube'ta taslayman, Telegramǵa keyinnen taslayman, ya. Bizge kerek emes. Bizler YouTube'qa taslaymız. Komandaǵa jayǵasıń, jigitler, hámme. Komandalıq oyın kóremiz házirde. Jigitler, texnichne. Tez-tez kiremiz, jigitler. ID parol da saldı. Ya, Telegramǵa taslama, Levinxo. Telegramǵa taslama. Так. Jigitler. Hámme komandalıq esabında kiriw kerek. Tez-tez, ya. Sol ushın YouTube'qa da salınıp atırıptı ID parol. Biraq kirmeysiz be? Kirdim ǵoy mında. Jigitler, tiyse solıp qaladı, qarap turıń. Tak. Jigitler, tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar, jigitler, aǵza bolamız. Yaq, 10-15 minut emes. A, sekund emes. Tak, уже boldı. Komandalıq bolıp toldıq pa, jigitler? Ins komandası jaqsı jaylasqan. Tak. Glab, esitip turǵan bolsań, baslay ber. Basla. Qaysı komanda tolıq jaylasa aldı? Ins, VSF, SG Full, Mister Usa Full jáne VSF, FS, eki sostav, VSF jáne VS bar. 700 bar. Team of Hunters, Kings Power. Tak, qalǵan oyındı kóremiz. Tolıq kórsetip bere almadıq. Eń kásip kire almay qaldı. Nichego. Endigide kiresizler, jigitler. Sonıń ushın YouTube'ta aktiv bolıw kerek ta, Stranger, Stranger. Чё там? Ayttıq ǵoy, YouTube'ta da salınadı dep, jigitler. Qalǵanlar kire almay qalǵanlar, jigitler, qollap otıramız. Endigi kiresizler, endigi oyında kiremiz, jigitler, oǵan deyin qollap otıramız ózimizdiń. Endigi ret olar kire almay qaladı. Sol gezde sizlerdi qollap otıradı, jigitler. Ol jer domalaq, biraq kishkentay, jigitler. Legenda bolıń, bir-birińizdi qollań, jigitler. Hayran qalsın basqa jaqtaǵılar hám. Basqa eldegi ruwxlar hám hayran qalsın, jigitler. Sizler qollasańızlar, jigitler, sóytip, sonday, sóytip, sóytip kóteremiz, jigitler. Erteń jáne de kontent meykerler shıǵadı, jigitler. Strimerler shıǵadı, ele igrok strimerler. Bizler shaqlawshı tek hobbi esabında. Biz jarıp shıǵıwǵa háreket etip atırmız. Basqa jaqtaǵı strimerlerdiń arasında full qaraqalpaq igrokların kórsetiw ushın, jigitler. Erteń basqa da ne zatlar shıǵadı. Igroklarımız sol gezde olardı qollaymız. Qanday igrok shıqsa hám, bizde aktiv bolsa, tınbasa, háreket etse, sol igroktı qollaymız. Tak. Aha. Házirde samolyot ushıwda. O, bári Primorskta. Mustop, KK, Kings Power. Uhu, házir fayttıń kópkesin kóremiz. Ya, уже túsip bolǵan. Igroklarımız Muzatop, Kaplan, Beka, Onskill. Ter qattı desem be. Nichego, bolıp turadı ǵoy. Ele jeteseń, Tamara, forever. Yoqon skill. Так. Muzatov, SKR, как Yoqon skill. Dangerous Sport, KK, X Power. D dep alǵannan keyin Dangerous Sport demey ne isteymen? X Power игрока Kwame jaqında transfer boldı. GTM игрок edi. Топ игрок. Ájel basın uwlap ótkizip aldı óziniń komandasına. Ájel, men bilemen onı. Kóre almay atpan men ájel. X Power игрока Kwame. Muza top degen igrokımız. Да, топ игрок pa? Házir belgili boladı. Házir júzege shıǵadı bári. FS Shaxa. Qash! Piseletshiler. Oq ta qalmadı biysharalarda. Átteń qaldı, Shaynazar. Oǵan qıyın boldı. Qash! Hey, mınaw jáne de. Oo, skvach alıp jiberdi FS Shaxa. Ё-моё, joq jigizdi, ya. Men minus boldı dep oylayman. GTM Qaraqalpaq, Edward, Viz Qaraqalpaq. Ne bolıp ketti, jigitler? Ё-моё. Dexon skill. Bul da qalısıp atqan joq. M16 menen nok etiwdi. Kwame nok. Ax Beka. Kel haqqında oylayman. Ничего. Jigitlerimiz, aktiv bolamız, aktiv bolamız, jigitler. Kommentte kim bar? Bizler moderler joq ǵoy, jigitler, moder alıp taslaymız, jigitler. Moderler tazalap taslaymız. Bolmaydı mına aktiv. Aktiv, aktiv, aktiv bolıw kerek moderler. Вечно, вечно Livinxo, вечно Livinxo. Livinxodan basqa hesh kim joq. Так. Да, layk baspaǵan qızıl zonaǵa, jigitler. FS Shaxa. Qorqsa arzıytın igrogımız eken. Так, Aqstan aytar, birge úsh. Ya, sen Vektor ustama, sen pistolet usta, Shaxa. Texastan Sava. Texas degen Taqatash pa? Akkaunt первый. Да. Sava bolsa Sava. Jigitler, endigi otırǵan barshege assalawma aleykum. Так. Opa. Aks Kaplan, Beka, короче, bular. Shaxa. Jaqsı oyın kórsettiń, raxmet, Adusha. Так, jáne de. Ayaqlarda fight. Eksklyuziv. Makaka. Qalay adasıp kelip qaldıń sen? Qaysı samalar ushırdı? Яркий igroklar bar. Aynazar. Aura. Высокий игрок. Erke. Frager bar. Eksklyuzivten. Biraq basqa komandada bar. AK-47. Endi aktiv bolıp baslap atqan komandamızdıń biri. Doqız. Бафа. Да, ne bolıp ketti? Да, eksklyuziv. Frager. Frager! Давай! Qashıp úlgerdi. Eki onda janı. Вообще az. Jigitler, qaraqalpaqsha kontent, qaraqalpaqsha. Prag. Hárekeńshe qollaw kórmeyatpan ǵoy, jigitler. Давай, jigitler. Ayırıp taslaymız. Ózbek sıyla? Oybay. Ay, endi. A, solay shıǵar. Akkaunt. Так, Aynazar. Aynazardan qızıq jaǵday kóreyin dep turıppız. Ereke. Kóziev Makaka jaqsı oyın kórsetti. Frager minus házirde. Ereke! Ereke! Aynazardan. Ey, Aynazar, Aynazar, Aynazar. Eplep atır házirde. Minus. Ana, hám de eksklyuziv turı Makaka minus. Kel, kel dep tur ǵoy Aynazar. Давай jáne de. Visa. Jandama. Maka, Make. Alım degen atıń jaqsı emes pe edi, Make degen? Qolaysız. Alım, jodam. Turnir ma ne, mınaw? Да, turnir. Так, FS bar. Turnir ǵoy, anaw biziń. Turnirden kem joq. Так, Tersi, Glak, Mazio, User, NFC qosıp atır. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Mına baslandı degen jazıw qatıp qaldı dep aytpaysań ba, jigitler? Qoydı. MVP игрок Джака нок. Зико РК. РК игрок Зико. Aha. Ja, Ziko. Да, sál úrkittiń endi, поднимет. Поднимается. Своя команда. Как, нок. Так. Oy, mına jaqta nok bar ǵoy. FSP igrokınıń házir eki igrok nok, King, Boss hám de Mario. Ne istey aladı? Так. Jetem, Nukos. Zero. Jaqsı jaylasqan eken ǵoy. Jatıp alıp, á. Qalay bári nok? Так. Mario, usı FA igrokları, JTM igroklarına qarsı hám de VS. Zero. Nok. Esapta nok házirde. Shúkir, boladı. Jamshid, qalay, amansıń ba? Aha. Bizde klipke kire bershi, sorap kórip júrsizler me? Kire berińler. Tak, jigitler. Uqsatpa, ey, qatırasıń sen maǵan. Kire ber, kire ber. Ya. Bul jaqta FS blok. A, bılay, Orazbaev RK, RK kerek pe bizge? Kórsetemiz házir. Hám de, bul jaqta bir kesip otır ǵoy, jigitler. Уже rush. Degen menen aldıńa qara, ózay! Ceza, sen ketip qalayın dep tursıń ǵoy. Nizard bayqaǵan joq. Money, no, minus bolajaq. Da, Cezadan jaqsı oyın kóremiz házir. Ceza. Jaqsı jaǵdayǵa keldiń. Jańa kelip edik Nókisten. Oybay, Nókiste kimniń qayaqta jattıńız, ey? Ha? RK. Da, RK kóremiz házir, jigitler. Qayaqta? Qayaqta jattıńız? Sizler kúyeresizler. Ya, tak. SC, RK, USA. Jaqsı oynadı, ya, Demo Frontiers. Bears, Hanzo jaqsı oynadı. Onda sen men Qarakeń hám de Tentakak, bular da Cezada 5 kill. Qutqarıp júrsiń ǵoy, Ceza. Házirde 8 kill esabında. Komanda esabında 8 kill. Ha, soran keyin neme? Ha. Kvartira tawıp beredi, men joqpan degenim ǵoy. Jamshid. Ay. Ya, tak, X. Ya, APL degende Memento Mori, F, Alfa, R, Alisher. Tak. Da, sırtqa házir júrse ǵoy, jigitler. A, Alisher, Axpeva. K. Kaplan. Ya, bizlerdiń balalardıń bári zajim. Jigitler, qarań, atıwdı kórińler. Atıwdı kóriń, jigitler. Ha, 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 deydi da. Qayaqta turasız? King Dianat. Men ózim Qanlıkólde turaman, jigitler. Qanlıkól. Men, jigitler, qayaqtan barmız? Qayaqlardan barmız, jigitler? Kóreyik qáne. Otırmaymız, endi bir otırıw kerek edi jáne. Da, otıramız, Quday qálese. Kúteyik, kún jılısın. Qurı meni kútip, tońıp, ayazlap qalasızlar da, soń sizlerdi oylap atpań men. Azanda barıp keshke deyin kútip otırasızlar meni. Xonskel, ne boldı? Konskiy al dep, ya? Прямо urlaǵansıń ǵoy sen. Danger eSporttaǵı Moynaq. Moynaq, Nukus. Bar, kettik. Moynaq, Nukus. Jáne qayaqtan, jigitler? Ámiwdárya. Молодец. Xojeli. Ó, jigitler. Sen 3-4 saatlar kúttirip qoyasıń, yaǵaw, qayta sizler onsha kúttirmedim ǵoy. Qalay, brat, amansań ba? Strimge áwmet, Bereke, чё там? Amansań ba? Jaqsı, Lordtan. Minus Lord. A, Lord nok házirde. Kaplan jaqsı járdem kórsetti, jigitler, ayttım ǵoy men sizlerge, jaqsı kórsetti. Nukus. Jigitler, ha. Ha, Kaplan. Jigitler, давай, давай, qayaqlardamız? Qońırat bar ma, Qońırat joq pa ne? Qońırat joq pa ne? Kórip jiberiń, SC. Kóremiz, jigitler. Так, Ceza. Bir ózi qalǵan. Házirde Xomshek против, ya? Xomshek vs Ceza desek te boladı. Aha. Zona sızıǵında júrdi ǵoy Ceza. Да. Ha, kóremiz, jigitler. Basqa regionlardan bar, jigitler. Nukus, Moynaq, Ámiwdárya, Xojeli, men Qanlıkóldenmen, jigitler. Moynaqtan bar. Nukus, Ámiwdárya, Xojeli. Jáne Nukus. Joq ǵoy, basqa rayonlardan joq ǵoy, jigitler. Так, YouTube Ceza. Team of Hunters, игрока. Xomchik bul jerde. Так. Uа! Jigitler, teń kúsh ekenin bilip turıppan. Za. Ekewi de qaytıp atqan joq, eki igrogımız da. Да, Alfa. Да, подушка bar eken bul jaqta, cover. Вообще так uzın cover. SC, SC kóremiz, jigitler. FPS, RK kirip júrdi. LP. Hoppa. SC endi kirip keldi, jigitler. Да. Читер dese de boladı, jigitler, bularda. Karta tawsılıwǵa jaqın. Parashyut qolda. Aspannan túsip kiyatır ǵoy. Oyınnıń jartısına qosıldı ǵoy, jigitler, bular. Ya? Oyınnıń jartısına qosılıp ketken qalay boldı dep qoyadı. Jańa kirip júr, bratan, oyınǵa de. SC. FS. RK vs. Так, jáne de SC. Kaplan. Так. Fayr qılıp otqanlardı kórsetip otırıń da, Miko PUBG. Da, endi kórsetemiz. Itibarlısı kelseń, raxmet. SC kirip keldi. RK Engine. Enigma da. Qaytıp turǵan joq, ulıwma. Igrok bolmas. Bir igrok bolsa hám qaytıp turǵan joq, jigitler. Brat, kompyuterden qanday programma? Kompyuterde OBS, jigitler. OBS degen programma. Tak. Tak, qızıq jaǵday bolayın dep tur. Da, tóbeńde igrok bar, sen faytqa kirisip tursań, SC Oxygen, sen minus bolıwǵa jaqınsań. RK Engine. Da, bagi menen kirip keliwde. Qızıq bul jaǵday. OBS. OBS emes, V nıń ornında B boladı da. Da, Oxygennan qanday reakciya? Ya, nok. Lodka partlap ketti da, lodka partlap ketti. Jigitler. SC. Jigit. Alfa minus. Nok. Árman qumarıńız uyaǵa qonsın. SC ne boldı? Tak. Ya, Kaplan, ele tiri. Ele sol poziciyada ele. Tak. Tak, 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 tak. Kaplan. Da, Kaplan jaqsı júrip uqsaydı. Jáne jaqsı. Háreketler jaqsı. Opa, keldiń be? Shahzat degen нормальный atıń bar ǵoy, Shoqa deysiń. Esena. Nazarbaev. Jańadan prezident bolmadıń ba? Okey, Nukus NFC qosıp atır. Tak. Молодцы. RK komandası bar endi. Basqa jaqta. Áne, 13. Вообще далеко. Mad Max. SMN Sela. Kim o? Kaplan, Nokos, Make. Ya, jigitler, layk basıp otırayıq, qurıp otırmay, jigitler. Ózimizden kerek qoy bári. Ózimizge kerek. Hesh kim kelip, jigitler, qollap layk basıp ketpeydi shetten kelip, basqa elden kelip. Bári ózimizge. Ózimizdiń igroklar, jigitler, bári. Ózimiz ózimiz kótermesek, basqa eller kelip kóterip ketpeydi, jigitler. Bir-birimizdi kóteriwimiz kerek, bir-birimizdi qollawımız kerek, bir-birimizdi kórip atırmız, bilip atırmız, jigitler, usı jerde kúshlerimizdi tekserip kórip atırmız, sınalıp atırmız. Erkindi kórsetip jiberseń, Aynazar, Pirjanlar. Há, Aynazar, óziń keldiń be? Á, fayt kirgizip atırıptı. Именно solarǵa komanda fayttı. Olaq, Xirosima, Jaka, Nukas, Ziko. Fol, Nukus, atlawda turıp edi. Janı az ketip qaldı, FSke qarsı. Bes komanda bul jerde. Ua, qızıq jaǵday. Ura, Mad Max, Kersi, Flak, kimler bar bul jerde? Bári nok. Há, bu jaqta Xirosima bar eken. Bári ózi kimler bar? Ura, Kersi. Tak, qızıq jaǵday. Чё там, брат, harma, Artur Nazarov, jaqsı. Qalaysız, jigitler? Amansızlar ma? Oyın sońı házirde bes komanda, 14 игрок. FS, ERK. Tak, jáne de. Kersi. Usa. Ya. Ой, брат, qalaysız? Bári aman, YouTube qalaysız? Aman ba? Á, mashina jabıldı. Nokat Pro qurıp júrmege. Поддержкада júrgen shıǵar. Tap, sen urısta júrgende júrseń ǵoy, konkretno живой urısta júrgende. Nokat. Assalawma áleykum, brat, assalawma áleykum. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Endi joq qoy. Tak. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Qollap ketemiz, layk basamız, podpisa baspaǵan, podpisa basıp qoyamız, jigitler. Kanalımızdan, YouTube kanalımız, jigitler, inglis tilinde jazılǵan Extra Action Game, tez-tez video, strim videoların tez-tez shıǵarıp turıwshı degen mániste, jigitler. Telegram gruppamız hám Telegram kanalımızdan, jigitler, atı bólek, sebebi men sizlerge taslap qoyaman házir ssılkaların. YouTube kanalımızǵa podpisa basıp qoymasańız, bizdi joǵaltıp alıw joqarı, jigitler, itimallıǵı. Usayıqları beton, вообще. ERK. AMK. Tak, házirde qızıq jaǵday. FS, USA, ERK. Házirde USA vs ERK qaldı. ERK hár dayım, jigitler, vechno oyın aqırına shekem jetip kelip atırıptı. Qızıq jaǵday. ERK, Nokos, Xirosima, Ziko. O, Noko, Kosko. OMK jaqsı poziciya shıǵıp edi, degen menen nok. Keri. Tak. ERK komandası. Top 1, jigitler. Aldınǵı oyında ekinshi orın. Da, óziniń qáteshilikten boladı. Sál чуть-чуть тупица etti. Degen menen, jigitler, top 1 alıp ketti ǵoy mında. Zato hárekette, keshe de hám, jigitler. Ekinshi orın izinen jáne top 1 aldı. Keshegi kúnimizde ERK komandası. RK Nukus, Xirosima, Ziko hám de Jaka. Jeti kill. RK Wolves komandası. Jaqsı. RK komandası top. Komandası. Tak. Livik, Livik hesh qashan bolmaptı bizde, jigitler. Tak. RK komandasında jeti kill, top 1. Aynazar, чё там, Aynazar? Именно sen joq waqıtta top 1 alıp ketip atır ǵoy bular. USA komandası da jaqsı. Bes kill. Mında full kirmepti. FS komandası eki kill. FS aldınǵı oyınımızda jaqsı top 1 alıp edi. Texlonskiy, Kaplan, Beka, bularda. Aks Beka da 10 kill ma? Ё-моё, jigitler. Kaplannan bes kill, 15 kill. Tórtinshi ornımızda komanda. Da, Nurxat Pro hám de Mad Max, TRC, Prince, как bularda úsh kill. Tut, Ceza, Qarekeń, Tentak, Hanzo, как Cezadan altı kill, Hanzodan úsh kill, komanda esabında toǵız kill házirde. Jigitler. Отвечаю aytaman, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdan keledi. Házir men komandalar tanıstırıp atırman, rezultatlar tanıstırıp atırman, jigitler. И odan keyin 80 layk bolmasa, jigitler, tórtinshi pragımız, tórtinshi oyınımız bolmaydı, jigitler, átteń. Qollaw joq. Ne keregi bar onday, bir-birimizdi qollamasaq. Ne zat bul endi, jigitler, kóre almawshılıq pa, bir-birimizdi qollamay. Ya, jigitler. Bizler hám óseyik, bizler hám shıǵayıq, jigitler. Bolmaydı ǵoy olay. Usınday igroklarımız bar, jigitler, topovıy igroklarımız bar. Qollayıq, jigitler, erteń kontentin baslaydı, sol gezde hám qollaymız biz. Ósiw bolıw kerek ǵoy, jigitler. Bálkim umıtıp atqan shıǵarsız, layk, podpiska basıp, komment jazıp, jigitler. Keliń, jazıp ketiń. SC segiz kill menen segizinshi orında, Oxygennan jeti kill. Jaqsı. Degen menen, jigitler, komandası esabına alıp otırıptı, báribir jeti killdi 100 túskende ala almas edi Oxygennan. Rakuzen. Da, SC full kirdi. Levixo, biziń at penen oynap atırsıń, da? Нормально kill alıp atırsıń, Ridba dep aytamın. Tak. Xomshekten jeti kill. Da, kill jaqsı qıladı bul igrogımız. Komanda esabında segiz kill. Bafan, Alfa, Tomi, Xomshek. Komandamız IP, Legenda, Alfa, Momento Mori, Alisher, как úsh kill. RK, tórt kill, Isko, qoldawlı Enigma, Psix. Bunda RK komandası. Degen menen, jigitler. Mınday qol tiyip ketti ǵoy. Degen menen, RK komandası birinshi orında hám bar. Jeti kill menen. Glab, CG Majid, X Huser, Golden Miradukak, nol. Shuhrat, Kislot, Artur Nazarov, Aydosik, bir kill. VSF, Boss King, Mario Gaming, как bularda altı kill. Da, jaqsı. Mango tórtinshi orında. FS. Ne boldı aldınǵı orında? Top kórip qoy sizlerden. Oscar Lucky, Wizard Money. Jigitler, kórip tursızlar ǵoy, bizlerdiń pragımızda. Top alıw ańsat. Uslap qalıw qıyın, jigitler. Удачи, бро, от души raxmet, Tomi. Топ один alǵım kelip tur, молодец. Sıfır chasik, Santush, Konmi, Jalǵasbaev, nol. TK, KZ, Bagdad, Xasin, Sultan, как bir kill. VS, nol. Sıfır Erke, Erke Aynazar. Да, Erke Aynazar. Sıfır Nukus, как bular bes kill. Eksklyuziv, Kurdak. Tórt kill, Aura, La, Dorix. Youtuberler hám de Fragger, Miron, Las Hero, nol. Tómende júripti ǵoy, jigitler, topovıy igroklarımız. Jigitler, 80 layk bolmasa, tórtinshi karta bolmaydı. Jigitler, tanıstırıp alaman degenshe sizlerge aytarım. Da, ópkelemeysiz. Kaplan, Beka sıyladı. Sıylasızlar. KK Donater, FS Shaka, Kings Power igrok Kwami. Dewge májbúr emes, altınshı JTMde oynayman. KK Oligarx, tórt kill. SK, Kix, XX, Narko, MVP igrok Marko, 701. Tazalanǵan sostav. MVPnıń 701 komandası. Bir kill. JTM Qaraqalpaq, Edward. Bes Qaraqalpaq, так, nol. Да, топовый komandam jigitler уже. Aqırda júripti ǵoy. RK komandasınan топ один jigitler, jeti kill menen. Да, jigitler, серьёзно, серьёзно, 80 layk bolmasa baslanbaydı. Aksbeka eń kóp kill qılǵan igrok. 10 kill. Marko Gaming eń jaqsı igrok. RK Hiroshima eń aqırǵı killesi, aqırǵı kondukciyası, последний кровь. RK igrok Hiroshima. Топ один kórdik RKdan, jeti kill menen. ID aytıń. ID aytılmaydı, jigitler, ashılmaydı meyli. Qashan 80 layk boladı, и bolmasa, átteń, strim erte juwmaqlaymız. Meniń oyımsha, tórt komanda, tórt karta qılıp, и izinen reakciyaǵa shomılıp kelgen igroklarımızdı kópten beri kórmedik. Ishi qızıp júrgen igroklarımız bar shıǵar dep. Izinde bootcamp qılǵım kelip tur edi, jigitler. Qalay желание boladı, jigitler? Qollawlarıńız joq. Bir-birińizdi qollamasańızlar, jigitler. Erteń olar sizlerdi qollaydı, jigitler. Kettik, kettik, jigitler. Toltırıp taslaymız. Tak, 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 tak. Ana qosıqtı aytayıq pa, jigitler? Árman qumırıńız uyaǵa qonsın dep. Nókiste, oy, Nókisten kanalı. Sóytip, sóytip juwmaqlanatın edi ǵoy. Oybay, mınaw ne bolıp ketti? Zor kiyimler bar edi ǵoy. Mına kiyimim bar edi, taba almay qaldıq ǵoy, jigitler. Mınaw emes, bir túrli qıldı. Jigitler, 80 layk boladı, и sol gezde ashıladı, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdan keletin zat aytıp atırman. Siziń, bizdiń qoldan keledi, jigitler. Miramar qıl, Baybal. Bayram Joldasbaev. Zor. Tak, mında ǵoy. Ayırıp jiberetin game ǵoy. Tak. Tak, jigitler, 80 layk bolmasa, prak tórtinshi karta ashılmaydı, jigitler. И потом izinen bootcamp qılaman degen ǵoy, niyetleri bar edi, jigitler. O, вообще tak, qollaw joq, aktiv joq, jigitler. Qalay boladı ol prak? Qalay, jigitler? Ya. Da, bolǵan joq, jigitler. Haw, men nege shaqırıp atır? Men ne qayaqta júrmen, ne júrmen? Glab, qatırdıń ǵoy sen. Aw. Da, biraq 80 layk boldı. Eplep tur, brat. Ничего. 299 684. Da, jigitler. Sizler qollap otırsańızlar, jigitler, izinde bootcamp hám boladı. Da, ничего. Ar jaǵıńızǵa bersin deymiz ǵoy, jigitler. Jigitler, svet janıp, svet óship, kreditası ketip, jigitler. Asıǵıs bolıp, layk basıp atqanlar, umıtıp ketip atqanlar hám, jigitler, barshılıq. Kettik, boldı. Aktiv otıramız, jigitler. Qollap otıramız, jigitler. Qızınap, чётко otırayıq. Da. Именно. Tak. YouTube kanalǵa, jigitler. Itibar, именно YouTube kanalımızda. Keralfa. Isinje. Taza komanda Ins bar, USA bar. Tórt akkaunt ashtı, top palatadı sen. Brat, ózińiz oynaǵıńız keldi ma? Yaq, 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 men umıtıp ketippen. Endi utıppan ǵoy. Tak. Sizler oynay beriń, jigitler. Tak. Tak, jigitlerimiz kirip atırıptı. Hello, Tom Holland. I am nice, and you, bro? I am living for my friends name Sevio. Sevio ma? Qanday edi? Sevo ma? Sevio. Sevo. Aytılıw basqasha da. Your friends is crazy. Hello, bro. Так. Так. Так, jigitlerimizden jaqsı faytlar kóremiz. Inkas, SC, Aydosek, CZ, AK-47, VSF, Patriot Gaming, GTM, PS, VSF, FS, RK, FS, RK. Да, RK kóbeyip atırıptı. RK komandası, FS komandası, USA. Balalap atqan komandalar ǵoy, jigitler, вообще так. Kóbeyse kóbeyip atır, azayıp atqan joq. Endi avatarka zor, jigitler. Birdey qılıp, чётко qılıp kirseńizler, ya, oǵada zor. Join, give me a like and follow. Followers. A, qáte jazıp qoysın sen. Follow. L-dan keyin O boladı. Bro. God job emes, good job boladı. Levinxo. Men bilemen ǵoy, azǵana bolsa. Gúllengi álem, Tomidan sálem, Úmit. Tom Holland. Tom, чё там? Tomi. PH. Negizi qaraqalpaq ya ózbek ǵoy. Yeah, hello everybody. Ya, Tomi, ne ma? A, sen óziń eken ǵoy, ya, jańaǵı. Tórt akkaunt ashıp atqan. Так, jigitlerimiz. Good. Good, Quday, job, jumıs. Yaǵaw. Túsinbey qaldım. Tomi, sen bilip tursań ǵoy, ya? Английский. Так, jigitlerimiz. Oyın baslanıwǵa jaqın. Так, так. Tak. Qalay ketti? Так, jáne de. Waqıt baslandı ǵoy. Glab. Glab. Baw, baslay ber. Qarama sen, qarama. Ha-ha. Vay o. Bárin áhán eken. Tak, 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 tak. Tak. FS, bári bar, jigitler. FS degen jigitler boyınsha Imperiya otqan komandamızdıń biri. FS, USA, RK da kóp. Azayıp atqan joq, kóbeyse kóbeyip atır, jigitler, usı komandamız. Tak. Aydosik. 476. tak, tak, tak. Jodası. Aydos egamde Shuhrat kirip keliwde. Rayzen. Nok. Aydosik. Qolda dробовик. Rayzen jaqsı. Fight. Tak. Eki nok. Degenmen Pirnazarov Artur. Usa Skill Cover, Usa igrokları. Ashılısıp kiyatırıptı házirde. Mına kúshigiń júgirip Artur. Artur Pirnazarov turǵızıwǵa háreket. Da, sen basqarıw. Basqasha eken. Aha, minus. Birge bir. Granata zıńǵıtıwda. Birewi molotov, birewi granata. Haya. Ah. Degen menen. Tak. Kar Ninja, BG Chaga. Ah. Usı igrokları jaqsı oyın kórsetti. Exe, Homchik, RK. Bul jaqta FS, FS soraǵanlar. KR, Qaraqalpaq qılǵası. Sizde. Oscar, Wizards, Money, Lucky, Lasky. Patrot Gaming hám Igrok hám de Stranger NKS. Birge eki. SD Igrok hám Majidke qarsı. Komandalıslar minus, Glab hám de Suzer. Suzer eken ǵoy. Tak. Majid qalay oyın kórsetedi bizge? Stranger hám de Phantomǵa qarsı. Jáne bola ma? Qáydem. Budka. Budka bolıw kerek, jigitler, qollap otsańızlar. Aktiv otsańızlar boladı. Soranıs bolsa boladı, jigitler. A, Majid. Eke. Qıyın. Sol jaqsı tandem qıla aladı. Men isenemen Stranger hám de Phantomǵa. Jáne boladı. Bootcamp bolıw kerek. Tak. Da, aktiv bolsaq, jigitler, da, aktiv bolsaq boladı. Tak. Komandasına qarsı FS. Mına, ámme qıyar igroklar da bar eken, a? Mına, против. Tak, Alaska ushmay. Так. FS jaqsı oynadı. Ekinshi kartamızda top oynay komanda. Úshinshi kartamız RK. Ziko, RK, короче, RK komandası. Так, Qıyar Alfa, и ol jaqta jáne Liga Fan. Чё там? Qarapayım parking hám de Xomshik. Jaqsı ornalasqan eken, á? RK komandasına qarsı. Ziko da jaqsı jaylasqan. Xirosima, Nukuas. Házirde bular 4-ke 3. Xomchik, Alfa, Bfan. Так. Jaqsı jaǵday. Házirde RKda fight bolıp atır, брат. Да, RK mında. USA komandası da esitken bolıw kerek fightlardıń dawısın. Nabılay Orazbaev. Mında RK komandası aktiv házirde. Braklarımızda. Red Fan. Bes jaqqa bardı. Full kirip bardı. Oy. Azǵantay kitti jasaǵanıńda shetke. Aynazar. Ziko, Nukus, Xirosima, Aynazar. Так, Aynazar jaqsı jayǵasıp alǵan. Ziko. Áren qashıp qutıldı. Ridba Fan. Kirip barıwda. USA igrokları. Sha. Jaqınlasıp qaldı уже. Qolda lednik. Lednik uslap tur. Qalay barmasam uyat boladı ǵoy dedi ǵoy. Ridba Fan. Чё, dedi. Birinshi zona házirde. USA shax. RK komandasına qıyın házirde, jigitler. Так, Ziko da nok, Nukuas, Xirosima bári nok, Aynazardan Úmit. Úmittiń bári Aynazarda. Kapitan. Degen menen aptechka urıw kerek ǵoy, Aynazar. Degen menen bul jaqta jáne igroklar bar. Shaq! Kirip kele atırıptı usı igrok. Да, minus. Alfa, Ribofan, Xomchik. Jaqsı fight berdi házir. Так. Aha, Alfa. Alfa. Joq, USA komandası. Qaytpadı ǵoy, jigitler. Negizi jawıp ketiw kerek. Jawıp ketedi-aw dep oylap qoyamız komanda jigitler negizi. Alfa. Xomshik te jaqsı oynadı. Alfa, Alfa. Bul jigitlerimiz jaqsı oynap ketti. USA da поддержка berip jaqsı. Usı komandaǵa jaqsı поддержка berip jiberdi. RK komandası hám úmitsizlikke ushıradı. Kútip kóp turıp qaldı jigitlerimiz. RK komandası jáne bar bizde. Full Engine. Enigma. Qoldawlı legenda. Isko. RK komandası jáne bar bizde. Házirde killlar sanı 0. Komandalarıńız solay, klanlarıńız kóp bolsa, jigitler, jaqsı da. Bir komandańız minus bolıp atsa, bir komandańız top 1 alıp juwıp jiberedi ǵoy sol jaqta. Ins komandası rotaciya ámelge asırıwda. Bul jaqta Viz, Qaraqalpaq KR. Tak, tak, tak. Patur Demir, Phantom hám de Stranger. Duo kirgen. Jaqsı tandem kútemiz bulardan da. VSF bar ma? Bar. Bolıw kerek edi. Qarapayım parking Fox, FS. Wizard. Patur Gaming RK qarsı bizlerde. Disco legenda. Legenda ol, jigitler. Bizge qosılǵan fight kórsetti. Mármiz sklad, assalawma áleykum, qalaysıń, brat? DS, jaqsı, shúkir. Qalaysızlar, jigitler, amansańlar ma? Чё там, kórinbeysizler ǵoy. Strimge raxmet. Tamam, чё там? Da, killlar sanı 3. Da, házirgi topovıy komandamız házirgi oyınımızda. Tommy házirde. Agzi igroka. Da, niyetlep kirip edi Tommy. Jigitler, endi kirip atqanlar bar, jigitler, barshege assalawma áleykum. Kómshik. Da, usı kim jaqsı oynap atırıptı. Kómshik, Kingofan, Alfa, jaqsı tandem, e? Bir-birin túsinisip atırıptı. Segiz kill. Nosferatu, Inspeka. 11 komanda, 31 igrok házirde. Tak. Ins komandası. Full. Bul jaqta FS sorap atırlar. Áli bola ma lobby, brat? Alisher PUBG. Ne, bolıw kerek. Bootcamp bolıw kerek, jigitler. Aktiv bolsa, soranıs bolsa, balalar az bolsa, sharshap atqan bolsa, как болмайды. Bootcamp по кайфу. Reakciya juwılıp kelgende boladı ǵoy, jigitler. Oy. Одиночка, зачем kóteriletuǵınlar, jigitler? Одиночка, uron qayta jaqsı beredi. Tasta, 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 tasta. Óz-ara. Oskar, házir jeti kill. 17 minus. Sóytip, ne xabar? Óz sonday jigitlerimiz kótere almay qaladı. Bolmaydı ǵoy olay, jigitler, Alisher. Edward, Zero. Onda Edward óziniń komandası. BRS, Henza. Ay, endi erge kelip bolmaydı ǵoy. Men kóp júrsem, qudam onday emes pe, Miyirbek? Usı jerge kelip záháriń shashıwıń kerek emes pe? Bolıp turadı ǵoy. Aldan qara, ataman házir demeydi ǵoy saǵan. Nege ukol qıladı, ózlerinen sorań. Meniń вообще baylanısım joq hesh kimge. Как нинджа. Klassikerak. Izinen barıwda. Qaytpa, qoshqarım, qaytpa. Bilmeymen. Tak, jáne de. Ins, isteydi. Insta zvezdalar. Insbeka, Jetker, Insmake. Qos batır. Вот так, а bes komanda 10 игрок. Kar Ninja, TM42, KBR, Hanza. Da, eki minus. Kórdim. Birewi USA, birewi RK. Ekewi de beton komanda deydi. Tak, Phantom. Bir ózi bolsa qaytıp otqan joq, jaqsı zajimler eken, Bers Hamza, comeback. Da, nok, jáne de. Stranger da bul jaqta. Ortada. Qıyın boldı, jigitler. Ins komandası, jigitler, bul jerde Stranger menen Phantom oyın basında aytıp ótip edim. Jaqsı tandem qıla aladı, men isenemen dep. 12 kill, jigitler. Tak, men Vanganıń erkegimen ǵoy, jigitler, dep qoydı. Tak. RK. RK full. RK jigitler qalay boladı eken? RK Leganda qoldawda Enigma, Isko. Bir duo hám de solo. RK komanda bir-birin túsinise almay qalsa, oǵada qıyın jaǵday. Sebebi jaqsı zajimler eken, kórdik. Házirde bir solo hám bir duo. Jańa Ins komandası joq jiberdi. Endi nok, RK Enigma. tárepinen SKS qolda. Stranger legendanı qolda. Stranger segiz kill. RK legendada eki kill házirde. Da, turǵızıldı. Turǵızıw háreket. Tak. Bears, Hanzo, texnichnıy bildirmey. Qazaqsha sóylep jibereyin dedim ǵoy, soqqı dep. Háreketlep turıptı. Fightqa ótiwge háreket. Tak. Qaysı komanda qaldı? NK Stranger menen Patrol Gaming igrogı. Phantom ekewi tandem, mında Bears igrogı bar. Hanra. Odan keyin Full RK bar. Stranger tárepinen jáne de granatqa jáne tústi. Minus. Aq, minus boldıń. Yaq. Da, Strangerdan texnichnıy oyın. Весь полный прицел. Ózińiz sheshe alıń, jigitler, men hesh qaysı komandaǵa sánmenim joq. Ya, tak. Yaǵ, onday qıla almaymız. Ózińiz. Ózińiz degen komanda, komanda. Emociya bergen shıǵar. Qattı húrmetli shıǵarsızlar, qattı tanılıp atqan shıǵarsızlar, jigitler. Otqa RP. A, Stranger, adam alıp júr me? Da, Stranger. Jaqsı oynap atır. Qayta, qayta, qayta killer. Hám orlap atır, qatırıp. Killerin aldırıp atır. Eplep atır Stranger. RK komandası igrokları házirshe úshew qaldı. Ayttım, qıynalıp qaladı dep. RK komandası. Sebebi qarsısındaǵı igroklar duo hám solo bolsa hám. Jaqsı qarsılıq kórsete aladı jigitlerimiz. Duo против троих. Strangerde 10 kill, jigitler. A, legenda, Enigma, Isko. Ya, Isko ortasın qıdayın turǵan ǵoy. Uy, qash, shashlik. Strangerden. Nok. Eplep atırıptı Phantom. Phantom da texnichnıy. Qalatın igrok emes hesh qanday. Da. Mine. Minus. RK jáne bir top 1. RK komandasınan jigitler. Úshi bola ma? Bootcamp, bootcamp ma? Jigitler, qollaw joq, soranıs joq, aktiv joq, вообще, jigitler, qalay bola beredi? Bir-birińizdi qollamasańızlar, jigitler. Bir-birińizdi qollamasańızlar, jigitler, nege o? Bári ózimizdiń qaraqalpaq igroklar ǵoy, jigitler. Shetten hesh qanday igrok bolmasa, shettegiler kelip oynamasa, óz-ózimizdi qollap atırmız ǵoy, jigitler. ERK, Isko, qoldawlı, Legenda hám de Enigma. Как 4 kill bularda. ERK komandası top 1. Epledi jigitlerimiz. 14 kill menen. Patriot Gaming игроков Phantom hám de Lucas Kibersport игроков Stranger. 14 kill menen jaqsı tandem qıla aldı. Vers, Hanza, Buanes, Panda, Zero, Ninja, как bularda 10 kill. Úshinshi orında. Ins komandası. Joq, jigitler, Ins komandası, jigitler. Чё там? Qıyın bolıp qaldı ǵoy. Ins komandası, qáte júz qıldıńlar. Full open kirip kettińler ǵoy zonaǵa. Ózińizdiń qátelerińiz. Как tórtinshi orında Golden Mirat, Classic Hero, Miron, youtuberlar. Как 0 kill. Xa-xa-xa. Kulak deydi. Да, 4 kill, RK. Ничего. Báribir top 1 aldı. Ol sen keshe aldıń, jigitler. Jitker, Qaraqalpaq, 3 kill. Dua eken. 7 kill. FS jetinshi orında. 7, 7. Jaloliddin Masharipovtıń nomeri ǵoy. Oskar Laski. Vizaro, Money. Fan, Alfa, Tuomi, Xomjik jaqsı oyın kórsetti ǵoy. Eki squad minus. Segizinshi orında. Alisher, Alfa, Edward, 1 kill. 10. Да, Saken Erkebay, 2 kill. AK-47, taza komandamız Kosmos. Komanda esabında 2 kill. Qarapayım Qareken игрок, Fox hám de Voin 0, 2. Vis игрокları. Jandama, Itachi hám 7 hám Noxus. T26 bos. 0, VSF 4 kill menen 13-orında qalıp ketken. Qarapayım Qareken игрокı Santosh, Anvarbek, Baxti, Kun, Sunmi, SKK, как 0, 6 kill. USA игрокları. Ha, da qátelikler jol qoydıńlar. 7 kill menen. FS, RK, 1 kill, Aynazar. Ne bolıp qaldı, Aynazar? Túsinbey qaldım ǵoy, komandańız. Komandań shashılıp ketti ǵoy, Aynazar. Go, bir budka basayıq ta, jigitler, aktiv bolsańızlar basamız. Sennen basqa hesh kim sorap atqan joq ǵoy, Insane. Так. Glab, CD, Majid, Huser, как 0. DJ Jaga, Inkias, Kanah, XR, S46, 0. Shuhrat, Artur Nazarov, Aydos, как 1. Sektor, Nurxat Pro, Aqsaqal, Kaplan. Top игрок eń tómende joq, jigitler. Jasik Shex, 25-orında, 0 kill menen. Так. Так, Stranger eń kóp kill qılǵan игрок. Kóz kibersport игрокı. Inkes, Insta звезда. Iruka Make, eń jaqsı игрок, da? Спасение 4, Yarki Isko, eń aqırǵı killdi alǵan игрок. Последний игрок, aqırǵı qan tógisi, jaqsı. Stranger. Kill. Yarkadan 4, 4 kill menen. Да, kill az degen menen top 1 aldı, eplep otır PRK. A, Nukus kim ba? NKS ulıwma baylanıspaydı ǵoy. Menimshe, Nukus kibersport atı jaqsı sizlerge. Так, jigitler. Boldı, boldı. Qalaysızlar? Так, meqa, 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 meqa. Так, jigitlerimiz, jigitlerimiz. Чё там? Assalawma áleykum, Ábdi, qalay, amansań ba? Sóylespeydi adam menen. Tuwısqan. Ábdi, Ábdiboy.